Horas ma di hamu amang inang, nuaeng tabege ma barita mardongan poda. I ma ualu di ahu sada di ho. Di sada huria na di Lumban Longolongo, somal do angka ruas ni huria mangalehon anak ni pinahanna na gabe pelean hamauliateon di tonga ni huria. Di sada tingki, mandonokkon naeng maranak ma pinahan ni sada ripe. Marpadan do inanta i di bagasan tangiangna mandok, molo maranak pinahanki na lobi sian ualu, pelehononku do sada tu Ho Tuhan marhite na pasahathon i tu huria. Jumpang ma tutu na jinalahan dapot na niluluan. Maranak ma pinahanna i 10. Alai dung lobi sabulan, mate ma sada anak ni pinahan i so apala binoto sialana. Jadi martangiang ma muse inanta i mandok, nunga hupadanhon Tuhan naeng pasahathon anak ni pinahan i tu huria gabe peleannami. Alai tangkas do diboto Ho Tuhan, mate do sada pinahan i, i ma pinahan na naeng sipasahatonku tu Ho hian. Ia na sian ari di hami ma i. Hamu angka dongan, sian dia do diboto inanta i naturan sipelehononna i pinahan na mate i ate? Atik tanda ni haporseaonna na mate do i? Taingot ma molo marpadan hita tu Tuhan i.